dør vendt mot havet.
den metalluken. Det här, jag måste ödelägga allt. Thank you.
Det må være kajen som ble nevnt I planen.
tønne der. Det var siste. Det mer igjen. Jeg må komme inn i bunkersen. An alle Truppen, Rückzug zum Bunker. Wir müssen das schwere Wasser Bei jedem anderen hätte ich Nein gesagt, aber für dich... Hat jemand was vom Hauptmann gehört? Lebt ihr vorhin ziemlich viel. Jeg må fortsette.